lignes de la main. La main s'enorgueillit de sa nudité calme, et d'être rose et lisse, et de jouer dans l'air, comme un oiseau narguant l'écume de la mer, et de frémir avec des souplesses de palme. La main exulte, elle est fière comme une rose, sans songer que l'envers est un réseau de plis, et fait luire au soleil ses longs ongles polis, en chassant dans la chair un peu de corail rose. La main règne d'un air impérieux, car tout ne s'accomplit que par elle, tout dépend d'elle. Pour le nid du bonheur, elle est une hirondelle, et pour le vin de joie, elle a le raisin d'eau. La main mérite d'être blanche et rose, et qu'elle éclaire comme un phare, qu'elle ait une odeur de sachet. C'est comme si toujours elle s'endimanchait à voir les bagues d'or dans ce vel annulaire. Or, pendant que la main s'enorgueillit ainsi d'être belle et de se convaincre qu'elle embaume, les plis mystérieux s'aggravent dans la paume et vont commencer d'être un écheveau transi. Vers l'orgueil, je coquais de la main pavanée qui rit de ses bijoux, des ongles fins, des fards. Cependant qu'en dessous, avec des fils épars, amortisse déjà sa toile d'araignée. Les lignes de la main, géographie innée, ce sont d'obscurs chemins venus de l'infini. Ce sont les fils ouvriers d'un roi endormi. L'arabesque étrange où j'ai la destinée. Quelle magicienne en lira le grimoire, si confus, on dirait d'il y a si longtemps. Parmi le sable nu, ruisseaux intermittents, non balafrant vint miroir sans mémoire. Signe définitif, encore que résolu. Pâle embrouillamini, fantasques écritures, dont le sens se dérobe et fuit sous des ratures, et que nul familier du mystère n'a lu. Secret perdu du langage des lignes belles, grâce à qui des bergers avaient trouvé le sens, des astres de Chaldée en un ciel bleu dansant, ayant vu dans leurs mains des lignes parallèles. Je me souviens de telles mains gardiennes, du rose de la neige au soleil, lumineuse, comme un albâtre pâle où dorment des veilleuses, ces chères mains qui m'ont été quotidiennes. Mains si claires, elles s'entouraient d'un halo, dans l'air qui, de les voir jeunes, semblait vieilli. Si calmes, elles étaient comme un fruit cueilli. Fraîches, elles semblaient avoir joué dans l'eau. Ces fières mains, ces mains douces, ces mains bénignes, qui se posaient sur mes cheveux, pleines de zèle, qui me couvaient avec l'appuyement chaud des ailes, et miraient dans mes yeux les chevaux de leur ligne. Main de ma destinée où tout se présagea, et le premier émoi de mes mains dans ses mains, attouchement définitif qu'on croit bénin, endroit minime où l'on se possède déjà. Quel contraste, la main d'enfant qui se déplie, les nouvelles et jeunes et fraîches, et s'inaugurent avec le dépliement d'une cire accomplie, ou les mois d'une noiselle à la frêle envergure. Au-dessus, tout est frais, immaculé, neuf, rose, mais en dessous, la main irritée et vieillie, et l'on dirait, la belle fleur étant cueillie, que c'est l'envers et les racines de la rose.
La main est le muet carrefour d'une race, car les lignes au long méandre s'y croisant ne sont pas d'anciens chemins que rien n'efface, et par où le passé se relie au présent. Halte éphémère, au carrefour de notre main, 6000 chemins traversant la main nue, venus de l'infini pourra partir demain. C'est par eux que la race en nous se continue. Le carrefour de notre main, un temps les garde, mais trop brièvement pour les rendre meilleurs. Réseau qui reste intact pour le peu qu'ils s'attardent. Chemins venus d'ailleurs qui s'en iront ailleurs. Notre vie est, en eux, d'avance dessinée, car ils se croisent immuables dans les mains. Or le sort de chacun se lie à ses chemins. Comment dès lors pouvoir changer sa destinée? Douceur des mains où sont cachés des viatiques, les mains qui sont un peu notre âme faite chair, mains modestes, mains calmantes, mains magnétiques, pâles d'avoir semé des fluides dans l'air, mains de pardon sur les péchés, ou mains de proie sur les cheveux, ainsi que des chauves-souris, les emmêlant d'un vol qui tournoie et foudroie, mains comme des bouquets, et mains comme des cris, aux mains non moins spirituelles que charnelles. Les mouvements sans fin de l'âme sont en elles, transmis en un instant. Avec quel fil ténu? Mains dociles en qui des ordres sont venus, dont elles sont les très ponctuelles servantes. Par elles s'accomplit tout le bien, tout le mal, puisant l'eau sans péché dans le puits baptismal, condensant le poison à mixture savante. Main complice de tous les actes, de tous les élans de l'âme, mains qui sont comme des clés pour ouvrir tous les cœurs et toutes les serrures. Oh, si subtile main, experte aux luxures, qui dose le péché, qui gradue la langueur. Oh, si subtile main, experte aux prières, jointe comme les mains des saints dans les verrières. Main, des outils pour s'affaissonner son bonheur. Toutes ces mains d'amants, de héros, de fileuses. Les mains ont des reflets comme le fil d'une eau. Les mains ont des échos sans fin. Ô recéleuses, les secrets de l'alcôve et de ceux du tombeau. Souvent on voit des mains qui sont faibles, hélas, d'avoir voulu cueillir trop de roses ou d'âmes. Elles pendent le long du corps comme des rames, et ce n'est que du silence qu'elles déplacent, en remuant, de temps en temps, dans l'air épeigne. Mains qui voudraient un peu s'amarrer à la rive, mais que la vie, au fil de son courant, entraîne. Mains sans espoir et sans désir, à la dérive. Dans les portraits anciens où le temps collabore, les mains ont mûri, mains comme des fruits ambrés. Combien de souvenirs tout à coup remembrés, car dans ces mains, c'est toute une âme qu'on explore. Dans ces veines, c'est tout un sang qui transparaît. Les mains ne sont pas les échos du visage, qui divulguent ce qu'ils taisaient comme un secret. Comment élucider le sens d'un paysage? Mais voici l'aide et la logique des chemins. Elles ont aussi leur long chemin, les mains, qui se croisent et se quittent, comme en défunte,
Ligne où s'éclaircit l'énigme des mains peintes, que dessinent encore aux mains des vieux portraits, un pli comme d'avoir trop feuilleté la Bible, des bagues prolongeant sur les doigts leurs orfraies, ou quelque opale ou quelque améthyste, sensible, comme un œil, éternise un ancien amour mort, ou bien encore un sceptre, une rose tenue, en un geste fixé d'orgueil ou de remords, ou bien la main sans but qui s'offre toute nue, mais dont l'inflexion raconte le destin. À quel fuseau de brume elle s'est occupée? Pour qui? Pour quelle cause elle a tenu l'épée? Si ce fut une chevelure ou du butin qu'elle m'a maniée au lointain des années, main probante, encore qu'elle se soit fanée, main qui conserve des reflets comme un miroir, main des anciens portraits où tout peut se revoir, dont les lignes sont des indices et des preuves, composant l'homme ou la femme du portrait, comme un royaume mort encore se connaîtrait par le cours survécu des ruisseaux et des fleuves. Toutes ces mains, les mains des morts en feuilles inertes, qui tiennent droit et vieux crucifix comme une arme, ou bien parfois quelques violettes de Parme, et d'autres mains, les mains d'amants qui sont expertes à manier la chevelure d'une amante, à la bien partager en deux sur chaque épaule, à l'agiter comme le feuillage d'un saule qui, dans le vent changeant, s'étrécit ou s'augmente. Main des fermes vendangeant les grappes du lait, main des berceaux dépliant leurs roses trémières, et les mains des couvents qui le chapelet d'un silencieux chevaux de prière. Toutes les mains s'évertuant vers des bonheurs, mains mystiques, mains guerrières, si variées, les mains couleur de la lune des mariés, les mains, couleur de grand soleil des moissonneurs, toutes, celles semant du grain ou des idées, accouchant le bloc de marbre de la statue, ou la mère de l'enfant qui la perpétue. Toutes les mains, jeunes, vieilles, lisses, ridées, tout ont pour tourment caché ces lignes fines, ces méandres de plis, ces enchevêtrements, arrondira des cicatrices de racines, nos racines que nous portons, secrètement. C'est là, nous le sentons, que j'ai l'essentiel. Ces lignes sont vraiment les racines de l'être, et c'est par là, quand nous commençâmes de naître, que nous avons été déracinés du ciel. La mer en a gardé la preuve indélébile, et c'est pourquoi, malgré bonheur, bijoux, baisers, elle souffre de tous ces fils entrecroisés qui font pleurer en elle une plaie immobile.